Louis Tomlinson no necesita titulares diarios para mantenerse vigente. Su impacto no se mide en ruido, se mide en permanencia. Mientras muchos artistas dependen de tendencias virales, él construye algo más lento, pero más profundo. Cada proyecto suma, cada gira consolida, cada canción fortalece su identidad. Y eso es lo que define un legado real. No el momento más alto, sino la capacidad de sostener una carrera con coherencia. Louis no está compitiendo por atención inmediata, está construyendo algo que resiste el tiempo. Y cuando se mire su historia completa, este periodo va a ser clave.